svona eins og svona líður þessast leikurunum, maður sér ekki neitt. Ég koma aðeins inn til þess að sjá okkur. Já, ég ætla, ég skal standa þarna, ég ætla bara aðeins að sjá okkur hérna. Velkomin í dag, ég reyndar partur af, ég segja svo smá, ég er partur af stjórn Ljóstæknifélag Íslands, þannig að ég ætla svona að byrja á því að bara að bjóða okkur velkomin. Ég ætla að tala í dag ljóslistaskipulag. For those who don't speak Icelandic, I'm going to talk about lighting master plan today. And I have some great pictures to show. Mervi, I have some northern lights, so I hope you enjoy it. I will be presenting this in Icelandic, so you won't understand what I'm saying, but I promise you good pictures. Við erum búin að, þeir eru búin að sjá þessa mynd áður í dag. Hún Hildigunni sýndi eitthvað þessa mynd. Þetta var svona eitt af fyrstu lýsingarskipulögunum ljóslistaskipulögunum sem koma. Þetta er reyndar fyrir samkeppni. Unnum að þessu fyrir Stavanger og hlutum verðlaun fyrir. Og það sem ég ætla að tala í dag er ljóslistaskipulag og markmið þess og ávinning. Ég ætla að byrja á því að velta upp þessu hvað er ljósvist. Ég get ekki svarað því nákvæmlega hérna í dag. Það væri svona topic í annað Málþing, hvað er ljósvist. En ljósvist getur við túlkað sem fagurfræði, umhverfisskynjun, öryggi, sjónþægindi, upplifun, kennileiti eins og við vorum að sjá hérna áðan, aðgengi að borgin okkar, orkusparnað, stýring á ljósi eins og sáum hérna hjá Philips. Og ljósvist, ljósvist fyrir okkur, eins og Hildigunni kom svolítið mikið inn á manninn. Við erum ekki, þetta er ekki ljósvist fyrir bílana, þetta er fyrir okkur manninum og hvernig við, hvernig er okkar ljósvist í okkar nærumhverfi og okkar borgum. Við erum á svolítið krossgötum og það er kannski þess vegna sem að þetta ástæðan fyrir því að eru verið að gera þessi ljóslistaskipulag er það að við erum á svolítið krossgötum eins og við erum búin að sjá í dag. Er það eigum við að lýsa yfir höfuð, eigum við einhverja staði, eigum við ekki lýsa þá? Eða eigum við að velja gult ljós eða eigum við að velja hvítt ljós eða þú veist, þetta er endalaust. Er það kvikasilfur, er það natríum, er það málmhólgin, er það LED? Og það eru mörg að velja og það eru margt að hugsa og ljóslistaskipulag kemur inn á það að svona skrásetja þetta. Að skrásetja vilja sveitarfélagsins, vilja borgarans hvernig ljós í nærumhverfi og því sveitarfélagi á að vera. Við langar líka svolítið að koma inn að Hildigunni, hún vakti athygli á því í morgun að svona þetta áhrif sem að ljós hefur á okkur. Og það var einn góður arkitekt sem sagði, þýskur arkitekt sem heitir Alexander Rieck, og hann sagði og var að reyna að útskýra fyrir okkur svona hvernig svona okkar hugsuður í arkitektúr og lýsingarhönnun og svona væri í dag. Það er að við værum komin úr þessari iðnbyltingu og inn í þessa tæknibyltingu og þú veist, við vorum að byggja mikið og þú veist, og allt í einu uppgötvuðum við ljós og það bara
æðislegt og lýsum myrkrið og við þurfum ekki lengur að vera í myrkrinu og allt þetta og svona byggðum upp okkar samfélag og svo sagði hann núna erum við eiginlega komin inn á svona heilsuöldina að við erum farin að velta því fyrir okkur sko já en hvaða áhrif hefur þetta byggða umhverfi á okkur sem við erum búin að vera að byggja upp allan þennan tíma. Ljóslistaskipulag, það getur meðal annars innihaldið þessi atriði. Ég seti þetta svona þvert á krausu vegna þess að það er ekkert eitt eða það er ekkert í fyrsta lagi, annað lagi, þriðja lagi, heldur er það svo margt. En þetta er sem sagt ákveðin framtíðarsýn sem að sveitarfélögin þurfa að hafa. Og þetta er spurningum sko, það þarf að huga sjálfbærni, það er sko ljósbúnaður, skipuleggja myrkursvæði, lýsa hvaða kennileiti á að lýsa. Þetta er spurningum viðhald, hvernig er viðhaldi háttað, litarendurgjöf eins og við sáum, erum búin að tala um hérna í dag. Er kápan mín sko brún eða rauð eða gul eða hvað hún er, hvernig eigum við að sjá litina í okkar umhverfi. Og svo eins og Jóhann kom hérna inn á, það er hátíðarlýsingin, jólalýsingin, í Malmö er þetta allt hannað og það er svona ákveðið svona, já, rammi utan þetta, hvernig þetta á að líta út. Hæð ljósastólpa til dæmis, lýsingarflokkun eftir götum og fleira og fleira. Fyrirmyndir erlendis að ljóslistaskipulögum eru til og þau eru til á mörgum stöðum. Og margt gott gert erlendis sem við gætum litið til. Ég er nú með hérna Jóhanna, I did not put this up here because you're here. I have this. I've been showing this as something that we should be. It's a proud example of a ljósplan that we should be focusing on. Þetta er sem sagt það sem að Jóhann sýndi hérna áðan. Þetta er sem sagt ljóslistasplan í Malmö og það hefur verið unnið gott starf þar og mjög flott og gott rit sem þið getur nálgast á netinu bara ljóslistaskipulag í Malmö. Ég langar líka að sýna íslenskar innanlands, fyrirmyndir innanlands og þetta er einmitt, við erum búin að sjá þetta líka í dag. Þetta er götulýsing í miðborg Reykjavíkur sem árið 96 eða 97 sem það var unnið og komið til ára sinna og eins og við höfum heyrt í dag að það er verið að endurrita þetta og nefnd í gangi og Reykjavíkurborg hefur gegnum árin bæði með þessari tillögu og núna verið að vinna í sínu ljóslistaskipulagi. Þegar við tölum ljóslistaskipulega þá er ekkert endilega að tala eins og við erum búin að líka tala í dag, ekkert endilega að tala bara götulýsingu. Þetta er þetta Earth Hour sem við tölum í morgun, þegar það var slökkt á allri götulýsingu í borginni í 1 klukkustund og þetta er þessi 30% hérna til hægri. Vorum við ekki að segja það? 30% af ljósi, þá erum við að tala bæði íbúðalýsingu og skrifstofulýsingu og iðnaðarlýsingu og allt þess aftar, hafnarlýsingu. Sjáu einnig efri myndina er slökkt og neðri myndina panoramamyndina er kveikt. Þetta er tekið frá Esjunni. Þannig að þið sjáuð
að við erum ekki bara að tala götulýsingu þegar við erum að tala borgarlýsingu eða lýsingu í þéttbýli. Þetta eru Þingvellir, þetta tekið af Þingvöllum og við erum líka átt okkur á því að við erum ekki, okkar sveitarfélag, þetta ekki, hvers sveitarfélag ekki eitt í heiminum. Það hefur áhrif lengra heldur en sveitarfélagið sjálft að mörkum sveitarfélagsins. Það líka nágranni einhvers annars sveitarfélags og ljóslistaskipulag hjálpar þessum sveitarfélagum að tala saman og tengjast og í rauninni það stundir sem maður sér maður liggur við að maður sér í lýsingu hvar maður fer úr einu sveitarfélagi í annað og dæmi þetta hversu langt þetta getur þetta sést hana ljósmengun yfir Reykjavík í 50 km fjarlægð. Þannig að þetta eitthvað sem þarf að huga að líka. Gróðurhús eru til dæmis líka partur af skipulagi, ljóslistaskipulagi. Þetta nú í mínum heimabæ. Ég svo gaman að segja frá því að bærinn Grindavík, 2800 manna sveitarfélag og þetta er 2000 fermetra gróðurhús megin. Það var nýja gróðurhúsið eða það? Já, það er nei. En þetta er óskerman, þannig að skipulagi núna, það er deiliskipulag sem er deiliskipulag að nýja svæðinu þar sem að þetta gróðurhús, nýja gróðurhús að koma og þar eru bara mjög strangar reglur ljósmengun sem mjög gott. Þetta er akkurat þetta ljóslistaskipulag sem við erum að tala hér í dag. Svo það náttúran líka, hvað eigum við að lýsa og hvað eigum við ekki að lýsa. Þetta kannski gleymir svolítið að skipuleggja og það verður allir að koma á borðinu, bæði hönnuðir og ferðamannaiðnaðurinn, ég veit ekki hvað ég segja, náttúrusamtök, sveitarfélög og allir að koma á borðinu og einhvern veginn að tala saman eigum við að lýsa náttúrunni yfir höfuð. Ef svo er, þá hvernig og hvaða staði. Eða eru við og ferðamenn í rauninni, eru við að dásta þessu stöðum út af því að þeir eru myrkvaðar eða er það eitthvað sem við þurfum að sjá eða viljum sjá í myrkrinu í náttúrunni. Markmiðið með ljóslistaskipulagi, það er meðal annars að móta framtíðarsýn, taka tillit til fagurfræði, búa til stefnumörkun, að minni ljósmengun. Við viljum huga að sjálfbærni. Við viljum markvissa endurnýjun, ekki þannig að þú komir bara að einhverjum ákveðnum tímapunkti sem shit, við þurfum bara að skipta alla lampana eða alla perunar eða hvað það er, Það er þetta kukasunnspann sem við til dæmis talum sem að skellur á okkur á næsta ári. Ég man alveg eftir því að mér fannst alltaf svo rosalega langt í þetta bann og örugglega mörgum fleiri. En núna er það bara, nú ekki sagt að það er eiginlega bara eftir ár. Og þetta er líka, þetta þáttur í því að vita hvað við ætlum að gera. Skilvirkt viðhald, þetta er bættur rekstur og orkusparnaður og þetta skapar betra öryggi og þessi markmiðin að skapa betra öryggi og aðgengi íbúa. Það sem við þurfum að gera er að nýta lýsinguna. Góð lýsing að hún er betri nágranni og beina henni á þá staði þar sem að ljósið
nýtist sem best og gott dæmi það sem Jóhann sýndi hérna áðan varðandi þegar hann var að beina og með réttum lömpum að segja að beina ljósinu þangað sem við viljum að það fari. Stundum viljum við, ekki að segja það, stundum viljum við lýsa upp uppbyggingar eða styttur eða annað, en það þarf kannski bara að vera skipulag í því. Við getum líka, það sem við getum gert er að ljósmæla, og hann Snævar sem hefur verið minnst á hérna áður í dag, hann gengur með þennan ljósmælir og er að ljósmæla nokkra staði á, er að mæla í rauninni myrkurgæði og ljósmengun yfir nokkrum stöðum á Íslandi. Hann hefur þetta kort af Reykjavík eða höfuðborgarsvæðinu. Sum hafa kannski séð þetta áður en hérna þetta birtustig himins, og eftir því sem að þú ferð, eftir því sem að talan hærri, því má segja verri myrkurgæði eru á því svæði. Þannig að hérna þið sjáu það þannig að þetta svona í kringum 16-17 á höfuðborgarsvæðinu. Ég held að Kópavogur sé eitt af svona verstu svæðunum á höfuðborgarsvæðinu. Kópavogur er líka mitt á milli svona og kannski veit nú ekki alveg en hérna kannski svona mitt á milli og rennur hann í gegn stofnbraut og annað, þannig að það er svona margt þetta spá í með þessu korti. Seltjarnarnesi til dæmis þarna, þá nú í fréttunum daginn að hérna þeir eru svolítið að stjörnuskoðunarmenn eru svolítið að missa myrkrið þar og þið sjá svona hvernig það mælist. Reglugerðir og leiðbeiningar, við þurfum að gera mikið betur þar og eins og sagt var hérna áðan að það er eins og það er alltaf lágmark, en það er ekki, það er eiginlega að fáum stöðum er hámark hvað má vera mikið ljós og þó gott gert í sumu, og þetta er dæmi um það, svona, það sem að stendur í okkar svona leiðbeiningum og reglugerðum hvernig skal bæði lýsa þjóðvegi hjá vegagerðinni og sum eins og umhverfisstefnu borgarbyggðar er með ákveðnu umhverfisstefnu gagnvart ljósmengun, og svo er komin þessi 10. kafli í nýjustu byggingarreglugerðinni og það er komið svona smá klausa. Það var bara mikill sigur þessi litla klausa og við þurfum að gera betur þar. En það er bara mikill sigur þessi litla klausa vegna þess að áður fyrr stóð ekkert. Þannig að það er verk fyrir höndum. Ávinningur að ljósskipulagi er mikill en það gerir kröfu ákveðna ljósið sem skipulagi skilgreinir. Það er lýsingarflokkun hún sparar peninga. Það er röng lýsingarflokkun og mikil lýsing kostnaðarauki. Það stuðlar betra öryggi, gerir lýsingarna betri nákvæmna, viðheldur þau karakter sem sveitarfélagið sækist eftir varðandi útlit og frágang lampa og staura, meðal annars hæð staura. Viðheldur þeim karakter sem sveitarfélagið sækist eftir varðandi litarhitastig, gult, hvítt, hlýtt, kalt, hvernig sem við viljum túlka það. Þetta tekur tillit til ljósmengunar, það hjálpar íbúum að átta sig á hverjar eru áætlanir sveitarstjórna til dæmis. Þetta auðveldar hönnun nýrra og eldri lýsingarkerfa, auðveldar ákvarðanatökur og forsendugerð við endurnýjun lýsingar einnig, auðveldar ákvarðanatökur vegna fjárhagsáætlunar og er betri svona samræmingu milli aðliggjandi sveitarfélaga eins og ég sagði áðan og viðheldur myrkurgæðum. Til að enda þetta svona kannski léttu nótunum, en ég eins og ég sagði hérna í formálu með að hafa verið partur af guerilla lighting hóp hérna á Íslandi
við erum fleiri hérna í hérna áhorfendasalnum og við höfum svona verið, þetta er svona hálfgerð skærlegur hópur og við löbbum hérna borgina með svona stór vasaljós ef má segja og sýnum fram á það í rauninu og markmið Guðrilla er sem sagt að bera virðingu fyrir lýsingu og þeirri orkun sem við notum til þess að lýsa upp umhverfið og vekja fólk til umhugsunar hvernig vel útfærð lýsingarhönnun getur skilað sig í margföldu sparnaði á rekstrar og stofnkostnaði. Og við höfum svona verið að taka nokkrar byggingar og staði í Reykjavík og slökkva þar svona hefðbundnu ljósin og sem dæmi þannig í háskólanum og þá vorum við 26 vasaljós sem við vorum með þarna bæði á byggingunum og í garðinum þannig að í staði fyrir þessa miklu kastari sem voru þannig og svo fórum við hérna á Landakotskirkju og þá sjáum við að það er meira ljós er ekkert endilega betra og þannig að ég hvet ykkur til þess að fylgjast með okkur líka hérna á komandi dögum en þetta er kannski svona akkurat það að þetta er það að skipuleggja og hanna lýsingu að þá einhvern veginn það er alveg nánast víst og þú færð betri útkomu bæði útlitslega, rekstrarlega og kostnaðarlega og hvaðina. Ég ætla að enda þetta með boðorðunum mínum 10 myrkurgæðin og lofa okkur bara að lesa í gegnum þau. Garðinn. Er þetta alltaf með þessum stóru vasaljósum? Já, hingað til. Á miðvikudaginn verðum við með aftur á móti leggju og ætlum við að fara upp í Breiðholt og þar ætlum við að leggja vasaljósunum og vera með ljósgjafa í rauninni sem að ég satt ykkur það að flest ykkar eru með hann á okkur núna. Þannig að við erum að svona sýna fram á það að í rauninni hvað lítið ljós getur gert mikið og svona samfélagsleg tengja okkur og sérstaklega svona í það sem við erum að fara að gera núna á miðvikudaginn er það að svona að virkja yngri kynslóðina í það að svona átta sig á hvað ljós er og hvað er hægt að gera með það og hvernig það tengir okkur saman. Já, það má verið að segja það. Við birtum svona úr myrkrinu og það er svona, við erum svona, sendum út svona smá tísera, má segja sko, vertu þarna á þessum stað klukkan þetta. Þetta er, já. Reyna að hafa svolítið stutt hér eftir. Hvar stendur Reykjavík varðandi myrkurgæði svona í samanburði við aðrar borgir eða ljósmengun? Það hefur verið mælt og er nú ekki með myndaði hérna núna en það er mjög athyglisvert að skoða það að sem dæmi að þá má taka
hvað held ég að Padova á Ítalíu sé 700.000 manna borg og við erum sko mikið ofar en hún, sem sagt, þeir eru mikið betri myrkurgæði, ef að má segja það. Við erum með meira birtustig heldur en 700 manna borg hérna á Ítalíu. Við erum langt á eftir Hong Kong og þessum sko. En einmitt það var einmitt verið að segja þetta og kom frétt daginn að Reykjavík er ein af upplýstustu borgum í Evrópu. Það er að segja ljósmagnið er mjög mikið. En við viljum líka gera okkur grein fyrir því að við búum frekar, það er miklu þéttari byggðar annars staðar, aðrar höfuðborgir í Evrópu, þannig að það er ekki alveg hægt að taka einhver svona fyrirsögn og alhæfana sko. Skipulagið þarf að vera gott. Nei, ég hérna. Þetta er bara slökkt. Já, gjörðu svo vel. Já. Þú þarft að fá græju og hún er hérna á borðinu. Halló, já, það heyrist í mér. Góðan daginn, ég heiti Karen María og er frá Höfuðborgarstofu. Ætla að kynna aðeins fyrir ykkur vetrarhátíð í Reykjavík. Kannski hugsa ykkur hvað ljósarástefni og umhverfis og samgöngumál, eitthvað svona, hvernig kemur vetrarhátíð inn í þetta? Vetrarhátíð er sem sagt ein af þeim 3 hátíðum sem að Reykjavíkurborg hefur keyrt síðustu árin. Þetta er systrarhátíð menningarnætur í Reykjavík sem haldin er í ágúst og við þekkjum öll, og barnamenningarhátíðar í Reykjavík sem haldin er í apríl og einhver hérna inni mögulega þekkja. Vetrarhátíð í Reykjavík er keyrð af Höfuðborgarstofu og Höfuðborgarstofa er stofnun sem sagt innan menningar- og ferðamálasviðs. Þannig að við erum svolítið að nálgast þennan fyrirlestur á þeim forsendum hér. Myndin sem við sjáum hér er verk eftir hann Marco Sotes að kalla Stramögnuð náttúra. Þetta var flutt á vetrarhátíð í febrúar 2012 og vakti mikla eftirtekt og var svona byrjun að ákveðnu ferli sem að við svo afhjúpuðum í fyrsta skipti í gær sem kallast ljósahátíð. Nei, hvað gerði ég núna? Snillingur. Hvernig skipti ég hann glær? Íti bráðana hérna taka. Já, hérna. Á meðan skal ég syngja laga fyrir ykkur. Já, eða það?
hvernig væri það? Já. Heyrðu, en ég ætla samt að bara halda meðan að vera að finna þetta aftur. Vetrarhátíð í Reykjavík er sem sagt, eins og ég sagði, þetta er árleg borgarhátíð. Hún var haldin í fyrsta skipti árið 2002. Markmið hátíðarinnar er að lýsa upp skammdegið með alls konar viðburðum, stórum og smáum, þannig að við erum svolítið að nálgast hugmyndin ljós á huglægum forsendum. Ljósa viðburðir hafa þó verið mikilvægur hluti af hátíðinni frá upphafi og einkennt í rauninni opnunardag hátíðarna, yfirleitt verið tengd opnun vetrarhátíðar og hafa þau tekið á sig svona hinn ýmsu form. Hér sjáum við verk eftir Massimo Santanicia, ég vona að ég byrjir nafnið hans rétt fram hérna, heitir Forest of Shadows og var keyrt í Öskjuhlíðinni í fyrra á vetrarhátíð. Safnanótt vetrarhátíð samanstendur á nokkrum burðarliðum sem hafa verið svona að mótast frá upphafi, sumir hafa komið inn, aðrir hafa dottið út. En í dag samanstendur vetrarhátíð af safnanótt sem er viðburður sem keyrður er af öllum söfnum á höfuðborgarsvæðinu, 40 stykkjum samtals, sundlaugarnótt sem eru allar laugarnar í Reykjavík og núna líka Mosfellsbæ og Álftanesi, en bæði safnanótt og sundlaugarnótt er svona fyrirkomulag þar sem að borgarbúar og gestir geta notið viðburða af ýmsu tagi inn á söfnunum og í sundlaugunum sem að þú annars svona í daglegu starfið þeirra finnur ekki, alls konar tónleikar og upplestrar og uppákomur og ljósa viðburðir og svo framvegis. Heimsdagur barna sem hefur verið hluti af vetrarhátíð frá 2005 sem er svona fjölþjóðlegur vinkill á hátíðinni, almenn dagskrá og svo ljósahátíð sem við erum að keyra núna í fyrsta skipti 2014. Þetta er mynd frá vetrarhátíð í fyrra líka. Þetta var verk eftir Kitty von Sondheim sem var í Vesturbæjarlaug, þar að segja hún lýsti upp laugina, vatnið í lauginni og var svo með alls konar glow sticks út allt og tónlist, þannig að það var svona ljósasund disco í lauginni sem var einkar skemmtilegt. Vetrarhátíð er þátttökuhátíð og það er mikilvægt. Þetta er sem sagt menningarnótt, vetrarhátíð og barnamenningarhátíð eru þess eðlis að við erum ekki að velja sjálf nema örlitlu leyti viðburði inn á hátíðina, en hátíðin mótast í raun og veru af því hverjir það eru sem að vilja taka þátt. Það er að segja að við bjóðum borgarbúum, einstaklingum, hópum, félagasamtökum, fyrirtækjum, stofnunum til þátttöku og þeir sem vilja taka þátt með sínum viðburðum koma og eru hluti af okkar dagskrá. Þannig að til dæmis gæti ég sagt, ég hvet ykkur öll hér inni á næsta ári að skrá okkur til þátttöku með ljósa viðburði af ýmsu tagi, ýmsum formum og búa til enn öflugri ljósahátíð með okkur þá. Þetta er vaxandi hátíð, við erum að keyra yfir 200 viðburði svona á þessari hátíð, vetrarhátíð í hverju sinni. Hún er vaxandi, gestafjöldin í fyrra fór upp í 45.000, þannig að það voru 45.000 einstaklingar sem við gátum raunverulega talið, svona umfram þá sem að komu á svona almenningsstaði eins og Austurvell sem að við gátum ekki svona hausatalið. Þannig það er rosa stór hópur einstaklingar sem eru að njóta viðburða og eru í samtali við okkur og einstaklingarna, söfnin og sundlaugurnar og alla þá sem eru að taka þátt. Þannig að þetta er mjög stór og mikill vettvangur til þess að koma skilaboðum til skila eða vekja til umhugsunar og svo framvegis og svo framvegis. Vetrarhátíð er borgarhátíð en við erum í miklu samstarfi við öll sveitarfélögin, bæði á safnanótt og sundlaugarnótt, þannig að skilaboðin sem við erum að senda til okkar borgarbúa þau ná víðar heldur en bara hérna til íbúa Reykjavíkur, þannig að það er hægt að eiga í samtali við miklu breiðari hóp einstaklinga heldur en bara Reykjavíkurbúa. Hér er önnur mynd frá vetrarhátíð. Þetta er, já, einhvern veginn hélt ég að var með styttinu Ingólfur Arnarsinni en núna þegar ég sitja svona rosalega stóða þá sé einhvern mann benda á blátt ljós.
svona getur maður verið að flýta sér. Jæja, í fjarlægð virtist þetta að vera svona styttan af Ingólfi. Sjáu þið það ekki með mér, svona. Hausinn þarna, svona spjótið út. Allavega, smá mistök en skemmtilega enga síður. 2000 og sem sagt í lok 2011 þá fórum við sem sagt á höfuðborgarstofu að svolítið að velta fyrir okkur vetrarhátíð í Reykjavík, markmiðnar, tilgangi, arfleið. Vetrarhátíð hafði raun og verið lögð niður í kreppunni en við vorum þarna að taka ákvörðun að reisa hana við á ný og svolítið að velta fyrir okkur svona hvaða þá áherslur hún ætti að fela í sér. Verkin myndirnar sem þið eru búin að vera að sjá hérna frá Massimo, Marcos og fleirum, þetta er semst afrakstur af svona pröfuverkefni sem við höfum verið að keyra í tengdum ljósa viðburðum og á síðasta ári þá fór stjórn höfuðborgarstofu stjórn vetrarhátíðar sem að samanstendur af fjölbreyttum hópi einstaklinga, meðal annars forstöðumanni höfuðborgarstofu Einari Bárðarsyni, Inga Þór sem er viðburðarstjóri í Ráðhúsi, Pálma Frey sem er borgarhönnuður á umhverfis- og skipulagssviði og núna Halldór sem við byggðum að koma í stjórn fyrir hönd Ljóstæknifélagsins og ljósafólks í Reykjavík. Fórum að velta því fyrir okkur hvað við getum gert meira við þetta. Við sáum þarna 2012 í febrúar að við værum með eitthvað mjög áhugavert í höndunum, hvað nákvæmlega vissum ekki en okkur langaði sannarlega að pröfa okkur áfram með þetta. Og eftir 2 ára pröfutíma, sem sagt eftir Hallgrímskirkjuverkið og verkið fyrir Austurvelli, að þá fórum við að velta svolítið, spyrja okkur svolítið svona dýpri spurninga, bara hvaða tilgang hefur þetta, hver áhrifamáttur þessara verka, hvaða leiðir er verið að nota annar staðar til þess að vekja athygli og áhuga almennings á ljósaverkum og hvaða hlutverk getum við í vetrarhátíð eða vetrarhátíð sjálf spilað í þessu samhengi. Getum við spilað eitthvað hlutverk og hvaða hlutverk er það þá? Út frá þessum vangaveltum spratt svona þessi þrískipting sem við höfum verið að vinna með einhverju hluta í ár og okkur langar mögulega til þess að vinna með áfram eða byggja ennþá frekar á. Það er sem sagt svona listræn ljósagangið, svona architectural lighting, að vinna með ljós og borgarrými og gorilla lighting viðburði sem að Rósa er að vinna fyrir okkur og svo langar okkur að vinna seinna með svona félagslegt ljós eða skoða félagsleg áhrif svona ljósa viðburða. Þetta er verkið frá því fyrra á Austurvelli, Marcos Sótis aftur og það hét svo mikið sem Pixel Cloud, var rosa flott. Sem sagt, þarf alltaf að skýra út fyrir ykkur hvað þetta allt saman þýðir en það sem við erum að vinna með þá að vetrarhátíð í ár og tengist þá þeim nýja hluta vetrarhátíð sem við köllum ljósahátíð, að það er þessi listræna ljósaganga sem að samanstendur af viðburðum eða upplýstum almenningsrýmum og svona iconic buildings eða svona viðburðatengdri lýsingu og miðum þar við að fá til okkar þar til samstarfs listamenn bæði íslenska og erlenda og vinna þetta sem sagt svona, já, í tengslu við mögulega gagnvirkni, ljós, hljóð og í svona stærra listræna samhengi. Þetta er nú mynd frá Górillu verkefninu sem var keyrt í Laugardalnum í tengslu við vetrarhátíð 2009 ef ég menn rétt, það ekki rétt hjá mér? Jú. Og var rosa flott, ég sá það ekki en ég hef heyrt mikið af því. Gorilla lighting, Rósa talaði nú það hvað það felur í sér og við skoðum það líka svolítið sem svona graffiti á auðan striga sem að borgin gæti verið en að sama skapi að vekja til umhugsunar algjörlega og að borgarbúar væru þáttakendur sjálfur og þar með gætu við vakið þá til umhugsunar umhverfið og lýsingu, ýmislegt því tengdu. En að þetta væri sem sagt verkefni þar sem að borgarbúar gætu tekið þátt
og verið hluti af og haft gaman af. Miðlun, samtal og fleira. Þetta verkefni var keypt í Grjótaþorpinu fyrir árið 2009. Þar var Grjótaþorpið lýst upp á mjög skemmtilegan hátt í tengslum við opnun vetrarhátíðar. Svo þriðja nálgunarleiðin, það var í tengslum við socializing eða félagslegt ljós, þar sem okkur langaði að reyna að varpa í bókstaflegum skilningi bara nýju ljósi á hverfi einhvers staðar í jaðrinum og vorum þar mögulega að skoða eins og Breiðholt sem í mikilli félagslegri uppbyggingu og bara með það líka fyrir augum að auka vellíðan og auka skilning og búa til nýja upplifun. Auka samfélagsvitund, bæta lífsgæði og svo framvegis. Þetta mynd frá því í fyrra, frá Laugardalslaug. Þar vorum við með risastórt kóramót á þessum fallegu tröppum sem fæstir nýta sér og taka eftir lengur en alveg yndislega fallegur staður. Og vonandi tekst okkur að taka þátt í að búa til einhvers konar arfleið ásamt ykkur öllum og mörgum fleiri, bæði með því að ljósa listaverkin sem við erum að búa til ferðist milli landa, en einnig að við getum verið virkur þáttakandi í að skapa og búa til þessa vitundavakningu sem snýra ljósun, virkur gæðum, ljósmengun, lýsingu og svo framvegis. Og skapa aðstæður þar sem að borgarbúar eru beinir þáttakendur í að breyta þessu öllu saman og þá í gegnum það sem við hugsum sem menningartengda viðburði. En þetta gerist allt bara skref fyrir skref og við erum að byrja í ár og vonandi tekst okkur að byggja þetta upp á næstu árum og gera þetta bara glæsilegasta verkefni okkar. Og bara undir lokin, hvernig kveiki ég núna á þessu svo ég ger ekki eitthvað vitlaust að sjá. Gerist eitthvað? Nei, gerist ekki neitt. Jú. Kemur okkur hljóð? Ekkert hljóð. Já. Þetta var svona stutt. Marju, sérstaklega og kærlega fyrir þetta. Einhverjar örfáar spurningar, við erum tíminn er svolítið að hlaupa frá okkur. En ef það er einhverjar spurningar þá bara viljum við endilega fá þær. Nei? Nei. Þetta var stórglæsilegt og stórglæsilegt. Já, þakka fyrir það. Við bara hvetjum alla til þess að kynna sér viðburðina. Já, nú komið að bara síðasta dagskrárliðnum og það kynning hönnuð á sínum lýsingarverkum á vetrarhátíð. Ertu með? Já, við ætlum bara að biðja þetta fólk að kynna sig sjálft. Verið bara velkomin á sviðið. Hæ. Skal hjálpa þér með. Are there any others coming? You want to take mine?
Okay, hi. My name's Andy Bryden. As you can probably tell, I'm not from here, from the UK. But the reason I've ended up working in Iceland is largely because my wife is Icelandic, so I've been coming here for about 10 years. And over those 10 years, I've slowly built up a production company in the UK called Curated Place, which has come to start doing a lot of public realm artworks. So although I'm not officially one of the artists that's actually been producing work for the festival, I've been working very closely with Visit Reykjavik to commission new work, get artists to Iceland, and to start doing things in Reykjavik. I've been working in Iceland quite a lot, and I think what I can most usefully talk to you about is how I've been going about with colleagues in the UK and here in Iceland and other places, but how we get people's creative work to audiences, how we get it funded, and how we create a sense of anticipation about it. This is a photograph from a show that we did recently in London with the South Iceland Chamber Choir, who we produced what turned out to be a huge show, doing new classical works from Icelandic composers, and we sent a British composer here to work with them, and then ended up doing an enormous concert in London Southwark Cathedral that was overshadowed by the main events composer, who was John Taverner. That was the second half of the concert. He died the same week that we put on the show, which immediately gave us a huge amount of media attention and turned it into something quite large. But the reason I thought I'd show you it is because it demonstrates how we managed to get large-scale work funded, and that's by international collaboration, because at the moment, following the international economic meltdown, the only way that we can see a route to getting funding for large-scale creative work is by working cross-border rather than in any individual country. And that's something that we pursued working with the Light Festival as well. The company is a full-service production company. We do everything from exhibitions and events. We do all of our own media production, and we do a lot of technical work, but we rely on people like yourselves when it comes to doing large-scale installation work, because we don't have that technical knowledge in-house, and it would simply be too much to really take that on when the type of work that we do changes from location to location and project to project. So what we try to do is build up a network and a body of collaborators that we work with, that when a certain piece of work comes in or a certain piece of funding comes in, we can quickly get a very highly skilled team together to deliver something at scale and something that's got an international outlook to it. This one may be of interest. It was a show that we put on in Manchester in 2011 that was a guy called Amon Tobin, who's a techno DJ effectively, but he worked with large-scale projection mapping project, and this is actually a physical build that we did in a concert venue. He's in this cube in the middle, and the whole show is choreographed around his DJing with projection mapping and so on. It's absolutely incredible, but cost a fortune. The current projects that we have are, of course, the Winter Light Festival. There's an ongoing project with the music side of things that we want to introduce visual elements to, which could be visual arts, but to be honest, touring something with visual artists can get quite expensive, and so Lightworks are one route that we're looking into developing. We've got some funding to bring a Swedish composer here to work with an ensemble, Icelandic composer to the UK to work with part of the BBC Philharmonic, and a British composer to Sweden that's going to be part of Capital of Culture later this year. The last one is I run an ongoing artist residency in Manchester, where we invite artists to come to Manchester, I have 4 studio spaces and a large workshop, and we invite artists to come and work with technical people to create new large-scale works. This kind of ties back into the work with Winter Light Festival, because we are, it's not, the way that we funded part of it is not by just working here in Reykjavik. Elements of what's been seen here will tour to the Faroes later this year and then come to Manchester, and in that way we're eligible for Nordic collaboration funding, and we're currently writing an application to some EU funds which closes in March to try and extend this to Malta and Barcelona as well. So we will hopefully over the next 2 years have larger and larger projects to start looking for people to contribute to and being able to tour with.
The reason that I showed, this is a sculptor's work called Hanni Bjartalid's that I showed at Liverpool Biennial 2 years ago, a large art show in the UK. And as part of the Faroese trip, what we're probably going to do is get Hanni to come and work with me in Manchester with a lighting designer and get him to produce a large-scale piece using his sculptures as effectively to make silhouettes on a huge scale. It seems to make sense to take a Faroese sculptor back to the Faroes along with some of the people from here that we've already got. But it's all about building projects that can feed into the next iteration and a larger, more ambitious, larger scale projects that we have running. The team is probably not of interest to you, but we've done work with all sorts of large city bodies and international bodies. Got currently somebody in Nantes in France with the British Council who's looking to set up some new projects and new connections there with them, which all of the Winter Light Festival work will feed into if we can bring it off. Nantes, very interesting to look into if anybody's interested in public creative work, because they've effectively transformed what was a derelict shipyard into one of the most thriving artistic communities in France, which hasn't just led to scrappy arts festivals or scrappy arts events that you might get when people are experimenting at one end of the artistic spectrum. It's led to huge-scale economic impact on the city and has turned it into both a tourist destination and also getting some major investment from tech companies that are working with artists. So it's not just about the finished, pretty pieces that we're interested in. It's also about using these projects to create economic impact for local companies and the local economy. As I say, we try to work internationally. At the moment, we're largely Northern Hemisphere, because that's kind of the people that we know and we've worked with, although we've had a couple of projects in Sydney with a group called Supercritical Mass, who are, digital artists that are influenced by programming, so they use algorithms instead of musical notation. Kimchi and Chips are very interesting from Seoul in Korea. They use a piece of software called 4V, or VFL, as they call it in German, where it comes from. But it's a projection mapping piece of software where they can do very, very sophisticated projection mapping. Elliot Woods, the lead guy in Kimchi and Chips, has got an awful lot of videos online. If anybody's interested in that kind of work, it's definitely worth checking out. Transmediale in Berlin is still a partner that we work with regularly, a large digital festival, and they're always interested in trying to take new light works. So again, it's trying to build in any work that we create for a one-off to fit it into larger projects. Same with Mutech. Insomnia, some people may have heard of in Tromsø, another digital arts festival that's always looking for installation work. So just as a kind of overview of the actual company, what we try to do is to create projects with a very clear purpose, understood outcomes from the very beginning of a project, something that's relevant both to the people that are involved as participants, but also to audiences that are clearly defined, and that means that it has to be authentic to get them interested. And finally, we hope that most of what we do is fun, because otherwise it's very difficult. It might as well be in an art gallery in a very formal setting. I think as soon as you're taking work to the public, it has to be something that can excite them, and in that way you'll get more support behind your work to be able to push it further into both different audiences, but also different countries, and hopefully get the attention of different supporters and funders. That's probably enough about my involvement in what's been going on here. I'll hand over to both Ulf and Christian now, who can actually talk about the work that they've got outside. Sadly, Teens had to leave us because of something I'm sure you're all very familiar with, which is technical difficulties in lighting work. So, Ulf, over to you. Hopefully this is working now. That's good. Okay. Hello everybody. I'm Ulf Pedersen. I'm a Norwegian artist based in the UK.